الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر صدق الله العظيم Ürmetli ve muhterem musulmanlar! Yüce Mevlamız bizge Quran-ı Kerimde haber bergen dört haram aydan biri, içinde Aşure, Aşır künü, olğan Muharrem ayıdır. Sevimli Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu ay aqqında böyle buyurğan edi, Ramazan ayından soñ tutulğan eñ faziletli oraza Muharrem ayında tutulğan orazadır. Bu mubarek ayda yerleşken Aşure kününiñ emiyeti aqqında pek çoq hadis-i şerifler bar. Bu hadislerniñ birinde sevimli Peyğamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, böyle haber bergen edi, Allahu Teala Aşure künü üstün qıldı. Köklerni, yerni, dağlarnı, deñizlerni, yıldızlarnı, Arşnı, meleklerni ve Ademni, Adem aleyhisselamnı, Aşure künü yarattı. İbrahim aleyhisselamnıñ dünyağa kelmesi ve Nemrutnıñ ateşinden qurtulması Aşure künü oldı. İbrahim aleyhisselamğa oğlu yerine qoçqarnı Yüce Allah bu künde ediye etti. Sevimli Peyğamberimiz aleyhisselam Mekkeden Medinege hicret etkende, Medinedeki yehudilerniñ de Aşure künü oraza tutqanlarını kördi ve olarğa soradı, Bu kün neçün oraza tutasıñız dep sorağandır Peyğamberimiz. Yehudiler ise Yüce Mevlamız, Yüce Allahnıñ bu künü Musa peyğamber vasıtasınen yehudilerni Firaundan ve onıñ zulmından qorçalağandır, qurtarğandır, dep bildirdiler. Peyğamber, aleyhisselâm, olarğa ise, Men Musağa, aleyhisselâm, sizden daa lâyığım. Musa, aleyhisselâmğa, men daa lâyığım, dep buyurdı. Ürmetli dindaşlarım, bu künde oraza tutmaq Peyğamberimizniñ sünnetidir. Bir hadis-i şerifte bu künde oraza tutmaqnıñ fazileti böyle añlatıla, Aşure künü oraza tutqan kimseniñ bir yıllıq günahları afu olunır, afu etilir. Amma tek Aşure kününde oraza tutmaq mekruh sayıldı, sayılır, çünki yehudiler bir kün oraza tutarlar. Yehudiler, hristianlar, başqa dinge mensup olğan, yani ehli kitaptan, olar da bu künde oraza tutarlar. Bunıñ içün eki kün oraza tutmaq tevsiye etildi, Peyğamberimiz tavsiye etkendir. Özü de bu haberni alğandan soñ yahudilerden, Ya doquzıncı ve onuncı kününde oraza tutqandır, Muharrem ayınıñ, ya da onuncı ve on birinci kününde oraza tutqandır, yehudilerge, başqa din mensuplarına oşamamaq içündir. Başqa hadislerde de Peyğamberimiz bizlerge buyura, Men teşebbehe biqavmin fehuve minhum. Kim bir milletke oşasa, olardan olur. Yani Peyğamber Efendimiz elinden kelgeni qadar başqa milletlerge, başqa din mensuplarına oşamamağa areket etkendir ve sahabilerine tevsiye etkendir. Peyğamber Efendimiz bunı bir hadis-i şerifinde böyle bildire, Aşure kününden bir kün evel ya da bir kün soñradan qoşıp oraza tutuñız degen. Aşure kününiñ bir de İslâm tarihinde siyasiy bir tarafı bar, qanlı bir tarih aynı zamanda. Bu muqaddes künde Hazreti Peyğamberimizniñ, aleyhisselâm, sevimli torunı Hazreti Hüseyinniñ Kerbelâ denilgen yerde öldürilgen edi. Peyğamberimizniñ torunı öldürildi Yezid bin Muaviye tarafından. Künümizge qadar bu facia unutılmadı ve bir kün musulman dünyası içün em sevinç künü, em de accı kün olıp qayd etilmekte. Yüce Allahtan afu ve mağfiret tileymiz. Alla Taalâ bu çeşit, bu türlü künlerni bizlerge tarihımızğa baqmağa, tarihımızden ibretler almağa ve tarih içinde basılğan tırnavuçlarğa tekrardan basmamağa Alla Taalâ bizge qısmet eylesin. Yani bulardan, bu tarihımızden ders almağa bizge aqıl, fikir, feraset versin inşalla. Çünki musulmanlarnıñ, bütün insanlıqnıñ aslında kelecegi onıñ tarihidir. Tarihni bilgen kelecegini da Bilir, yani ona köre tedbirini alır. Onıñ içün bizler bu künlerni bir sebep bilip, bir fırsat körip, tarihte çeşit peyğamberlernen olğan adiselerni köz ögüne ketirip bu künlerde, kene de aytqanımdayın, bulardan ders alıp, ögümizge devam etmek içün Alla Taalâ bizlerge Qısmet ve müyesser eylesin inşallah. Elâ inne ahsanel kelâm ve ablağan nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Eûzü billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmiline vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyyi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahîme ve alâ âli İbrahîm inneke hamidun mecîd. Allahümme bârik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ bârekte alâ İbrahîme ve alâ âli İbrahîm inneke hamidun mecîd. Allahümme vardı anil erba'atil hulefâi seyyidina Ebî Bekrin ve Ömer ve Osman ve Alî zevi's sıdqi vel vefâi ve anil ensâri vel muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel mu'minât vel muslimîne vel muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât birahmetike ya erhamer İbâdallah, İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi Ya'izukum leallekum tezekkerun Ve lezikrullahi ekber Vallahu ya'lemu ma tesna'un Cumañız hayırlı ve mübarek olsun inşallah.